Donc, oyɔnɔ mi mɔ efiɔ Atabu Ajinyɔ, Gɛnlitɔji, efiɔ tɔ, Beklitɔ le Kufomɛ. Egbe sɔ Djano Prinfɔ ɖo te. Un to lɛ yi do gbe nɔ mɛshiamɛ, Benɛvi ŋsu, Benɛvi nyɔnu. E do gbe nɔ Ajavi ŋsu, Ajavi nyɔnu, ci le Benɛ lɔ kolo ci le jugoduwo pleŋ mɔ wo le kudo xwe. Exwe yi mɛ mi ɖo ɛ ɖe, mi wo le kudo xwe. A kudo ta nyui. Ɖo mɛshiamɛ nya mɔ ŋci jɔ va yi xwe tɔ lɔ mɛ ɔ, e ɖe fa o. Edɔ vɔn, edɔ baɖa ci to yi wu amewo sugbɔ le xexe lɔ mɛ ɔ, edɔ lɔ va Benɛ can, yi Mawu wɛ yi mi kpɔtɔ le agbe ɔ, kpɔ mɔ akpe dodo gangan yi nyi. Un biɔ lanmɛsɛn nɔ mɛshiamɛ. Ɖo lanmɛ lɔ ya le nyuiɖe, gbɔxwe mi atɛnŋ ji ho, gbɔxwe mi atɛnŋ wa ŋci mi drɔ, gbɔxwe mi atɛnŋ nɔ xexe lɔ mɛ. Un biɔ lanmɛsɛn nɔ Benɛvi cocu ci ɖiɔ to mi kaka cɛ yi kpɔkɔ mi ɔ, un biɔ lanmɛsɛn nɔ wo. Yi biɔ fafa nɔ mɛshiamɛ le wo xomo mɛ. Ɖo nɔ ɖe ɖo fafa nɔ ɖe vo le eɖeki mɛ, kpɔ atɛnŋ wa ŋɖe o, kpɔ atɛnŋ sɔ ŋɖe yi ayi ŋkɔ nɔ wo. Mi biɔ fafa nɔ Benɛ ju lɔ. Yi nya mɔ xwe cɛ mɛ ɔ, akɔdada gangan ci a sɔ ejudatɔ président élection gbɔkɔ. Mi biɔ fafa nɔ Benɛ ju lɔ. Nɔ le mi wɛni do tɛgbɛ ɔ, xexe lɔ pepe le te, yi ja kpɔ le anyi do le Benɛ, yi nyɛ nya mɔ le Mawu ŋkɔ mɛ ɔ, eta nyui yi anyi kafukafu nɔ Benɛ ju lɔ pepe, yi ejuta ci mi asɔ, agbe nyi juta ci Benɛ ju lɔ pepe jikɔ. Nɔ fafa wa nɔ Benɛ lɔ, nɔ Benɛ lɔ ayi ŋkɔ lo, akpe nɔ mi.